Destê evînê ket dilê min ramaneke ji min canê. Rastî dibêjim ez hej te dikim sebr bê te nehatê. Destê evînê ket dilê min ramaneke ji min canê. Rastî dibêjim ez hej te dikim sebr bê te nehatê. Wezê ego min dil date Wezê tirabim ji dil nade Wezê tirabim ji dil nade. Dema xweş bê hevalê hêja û delal. Îro em dîsa bi we re vegerand bi stranekî nû, bi meqamekî nû. Her destpêka meqamekî em stranekî dibêjin ji bo ku kesê ku dixwaze fêr bibe, dixwaze xwe bielmîne, bikeve cewê di meqam de. Zanibê mesela çi li wextê jêr bijî mesela stranekî meqamê mesela ev kurd meqamên hame birî mesela meqamekî henûn e, meqamekî hezîn e, meqamekî xweş û şîrîn e û evînî ye. Eva bikûn me isbatek dayê de mesela strana destpêkê min gotî wî dêxê wî cewî de. Îro meqamê kurd li ser elameta sol em ê bibin. Wekî niha min strandî min lê xistî ji we re. Ser elameta sol meqamê kurd em ê bibin. Ebadê wê hevalê hêja kesê ku xwe dielimînî ji do heta do Ez dikarim ez niha ji we re şerh bikim çawa ji du heta du bi nefs el wext ji sol heta sol. Yanî wekî hûn zanin ino alama do re mi fa sol la si do hê xwe dikemilînê. Dîsa dibê re mi fa sol la si do taban bi cewabata û bi qerarata. Hingî meselen Di herê cewaba te hingî dengê tûjtir dibe. Wekî tu werê xwarê dengê tûjtir dibe. Hingî di herê qerarata hingî dengê wê stûrtir dibe. Niha wekî me gotî min dest pê bikin. Eva alameta sol em ê niha do hesab bikin. Xatirê kesê ku nih dielmin û dûrekê ez ê careke tir ser re herim ke sol. Tamam. Ez ji wir nêzîk jî bikim. Fe em ê sol hesab bikin do. Do rê nisif bad. Mi bad kamil. Do rê mi fa mutlaq binde sol bada kamil la nisif bad si mutlaq do bad kamil. Îzen bû do do û rê nisif bad rê û mî bad kamil mî û fa mutlaq bad kamil fa û sol alamete kamile sol la nisif bad la si bad kamil si do bad kamil bû do bû do rê mî fa sol la si do do si la sol fa mi rê do do rê mî fa sol la si do do si la sol fa mi rê do. Ev me got kesî ku nih elim bê do rê mî fa sol la si do sebra wî newê ez jê nikar bê hefiz bikê. Lê niha em ê werin elemeta ji dil ino sol e û ji sol heta sol. Divê em xwe bielmîn çawa bilafizînin jî û çawa lêxîn jî ne gelek zehmet e feqet temrîn jê re divê û piçek. Guhê xwe bidinê. Sol. Nefs alametê sol. Dîsa nisif alame yanî meqam ti ser çi perde lê bide çi alametê mesela tu ji la lê bide tu ji re lê bide tu ji sol lê bide tu ji do lê bide naxeyrin. Xelas do û rê nisif bade mênê nisif bad lo tu li ku de lê bide. Yani meqam silem tê nefsa bi xwe lê bide ser bije غير alamet. İzan em vegerin sol la نصف بعد لا سي بعد كامل سي دو بعد كامل دو ري بعد كامل ري مي نصف بعد مي فا بعد كامل فا sol بعد كامل sol فا مي ري دو سي لا sol. إذا sol لا نصف بعد لا سي بعد كامل سي دو بعد كامل دو ري بعد كامل ري مي نصف بعد مي فا بعد كامل فا sol بعد كامل sol فا مي ري دو سي لا sol sol لا سي دو ري مي فا sol sol فا مي ري دو سي لا sol sol لا سي دو ري مي فا sol sol فا مي ري دو سي لا sol sol لا سي دو ري مي فا sol sol فا مي ري دو سي لا sol لا سي دو ري مي فا sol sol فا مي ري دو سي لا sol لا سي دو ري مي فا sol sol فا مي ري دو سي لا sol sol لا سي دو ري مي فا sol sol فا مي ري دو سي لا sol. Vî rengê ha hûn jî wek min ji wer gotî wextên alameta jî pê re bêjin ev ji nota re jî baş e, ji solfêc ji dengê hewa re jî baş e û wile zanin ku hûn şans lê dixin yan seh lê dixin yan kêm lê didin. Ev bû îro dersa me ji îro re meqamê Kurd. Meqamê gelekî xweş e û hûn ê gelekî jî hez bikin. Ji xwe re xwe bielmîn bi ebadê wê û di cewê wê de hûn hema du car sê car herin werin hûn ê bibînin bi çevçûka gelek stranê xweş jî li ser hene. Ez bi hêvî me demê xweş ji hewe re û serkeftinê ji we re dixwazim. Saeta we xweş.